Bien. Terbeḥ l'affichage. Mebla l'affichage. On attend l'appel. L'appel du cœur. Akka i tt-id. Targida-nneɣ, Zayan mi yebda ccna, les premières notes-ines, en fait, c'est S tagi. Voilà. Exactement, s tagi. D'accord. Et la guitare-agi, je pense, tewwet-d, amek i s-qqaren, il a fait le tour du village déjà. Akk wid yellan di taddart, meḥsub, ils ont du talent, donc ɛeddan akk s tgiṭart-agi. U zemreɣ ad d-iniɣ diɣen tewwet-d le tour de la commune. Exactement. Voilà. Parce que des fois, ma d-ruḥeɣ ɣer s axxam, ad k-d-ssutreɣ la guitare, ad d-tiniḍ, ah, wass-agi wwin-tt yiwen iḥbez-iyi, neɣ Lefransa. Teffeɣ-d akk, tekka-d akk turi. Voilà. Donc, bac ad d-uɣal ar ufus-iw, il faut compter 15 jours, 20 jours, un mois. Voilà. Voilà, ṭṭef-itt. Alors, kan, bac ad, bon, ṣṣut iruḥ s teɛya, teɛya un petit peu, mais franchement. Akken ibɣu iruḥ wemdan, yesseqreb neɣ yessebɛed, ɣas ayen issarem akk ad t-yaf, ɣas si lerbaḥ ad yenfel, ddunit annect tebɣu tekk, atan akken ibɣu yeɣfel, ɣer taddart-is ad yuɣal, ad yaf akk wid iḥemmel. Zayan, tirza-inek ar taddart-agi, cukkteɣ tufiḍ-d ayen akken akk ɛzizen akk fell-ak. Tzemreḍ ad d-tmeslayeḍ d acu d-tufiḍ akk dagini, ɣef imeḍqan-agi d-nɛedda? Bon, d tuɣalin ar wakal n lejdud, d tuɣalin ar wansi d-nekker, ar wansi d-nefruri. Taddart-agi icebḥen, taddart-agi zeddigen, s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ar ɣur-sen. Qublen-iyi-d akken iwata, ama le comité de village, l'association, arrac akk imecṭuḥen. Donc ferḥeɣ aṭas, aṭas. D acu i yi-iɛeǧben aṭas dagi? Le patrimoine-nneɣ, voilà. Lejdud-nneɣ akkit, nekkini cfiɣ-d, bon, mecṭuḥeɣ imir-nni, deg uxxam aqdim i d-kkreɣ ula d nekkini, deg uxxam akka i d-kkreɣ. Ulac-ikem di ccetwa kkawen isaffen, di tefsut kulci isellaw, deg unebdu kulci yerɣa. Ulac-ikem werreɣ wayen zegzawen, leɛwanṣer n waman qquren, kulci yuɣal d ṣṣeḥra. Ulac-ikem ttejra tesseɣli afriwen, sserkan-tt iwekkiwen, aglan ula s lǧedran. Pendant la Révolution, aṭas i yeɣlin dagi. Place du village de taḥanut-agi, normalement, c'est place de la Révolution. Lḥemdullah, avec les citoyens-nneɣ, lemɛawna n les citoyens, ttekkit ama d tilawin, ama d irgazen, ama d ilmeẓyen, arraz amezwaru. Mačči d idrimen-agi, arraz amezwaru i d-newwi tamezwarut, nezzazdeg taddart-nneɣ. Ɣef annect-agi-ni, nekkni, mer nettaf akk les villages de la Kabylie ad participer. Xas ur d-wwin ara 500 melyun, meqqar ad d-awin yiwen warraz, ad ilin zzazdgen taddart-nsen. Nerna-d yiwet tneqqiḍt mliḥ, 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 c'est le tri sélectif et le compostage. Teḍra twaɣit di lqaɛa, iḍumman uɣen tasga, akal nɣeḍr-it ass-a, tiqraɛtin di yal tama. Teḍra twaɣit di lqaɛa, iḍumman uɣen tasga, akal nɣeḍr-it ass-a, d acu ara ɣ-d-ifk azekka? Teẓriḍ dakken Zayen yexdem yiwet tezlit ɣef lemḥarba n twennaḍt, isem-is Dda Musa. Dagi cekkteɣ Dda Musa ma iɛedda-d d afraḥ kan ara yefreḥ, axaṭer taddart-agi zeddiget. D acu tzemreḍ deg kra imeslayen ad s-tiniḍ i Zayen, netta yekkren, nezmer ad d-nini d amennuɣ ɣef tezdeg. Ṣṣeḥ, d lḥaǧa yessefraḥen mliḥ mliḥ. Parce que la prise de conscience, même, xaṭer Zayen, la plupart yessemḥasen d ilmeẓyen. U nekkni anwa i yettɛawanen, am akken neẓra belli que la plupart, la grande majorité en Algérie d les jeunes. Donc, ncallah, mi ara slen akkagi yettɣenni ɣef twennaḍt, ncallah, ad nqareɛ akk i merra, nḥareb akk ɣef twennaḍt, xaṭer ur zmir ad tili temɛict telha, ma d agella tella twennaḍt tumes.